Tiere, progjet di valorizazion de lenghe furlane indreçât ai fruts e realizât cun lôr. Di simpri i oms si son domandâts di dulà che e vignive la tiere. I oms che a stevin su lis monts a disevin che dut al jere saltât fûr di un ûf di falcuç bocognon. Invezit i oms che a stevin al mâr a crodevin che la tiere e fos saltade fûr di un ûf di copasse. Ca in Friûl si diseve che dut, propit dut, arbui, monts, flums e culinis ju vevin fats doi gigants, Simeon e Mariane. Invezit la storie vere de tiere e scomence dal nuie. Al principi nol jere nuie, scûr tant che une gnot cence lune, cidin tant che tal mieç dal desert, e po dopo... Bang! Al inizi la tiere e jere dute di fûc. No jerin ni oms ni animâi, al jere dome fûc. Fûc di vulcans, dut un bulî e savoltâsi di lave solfarose che e bulive e faliscjave. Dut chel fum al à jemplât il cîl di nûi e al à scomençât a plovi. A plovi par agns, secui, cussì tant che la tiere si è jemplade di aghe. La aghe e je tant che une misture magjiche, parcè che propit dentri te aghe e pues nassi la vite. E une dì al è sucedût, planc a planc, la tiere e à scomençât a jemplâsi di alighis, di plantis, di bestiis e di oms. Ma i oms dome dopo. Dopo. La tiere e ven di lontan tal timp, e je vecje di milions di agns e e va tignude di cont tant che une none.